kar mour in an, raar kapit kōmro ñan tikōn. Ikōṇaan jiroñ aolepen rein me rej etto jān ekkar. Elōñ raar ekkar ñan tikōn. Bwe ejjab ippa. Iar jab roñjake. Im ej pojak in waajkaki wa in ak department in an eṃṃaan ilo Kona. Ij jar Irooj bwe kwōn cancel aolep jerbal an marok ṇa im mour ko aer. Jabdewōt men eo epojak bwe en wūnoojdik ñan lọjilñier, kōmij cancel e Anij ilo etan Jisōs. Im ña ij lewōj president in laḷ ñan bōjjāān eo laḷ, Irooj, ilo department in kōm ar roñjake ilo iien in, bwe Anij kwōn kōjerbal likao rein ñan kapit im tōl eo an Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jemān, im ilo etan Nejin, im ilo etan Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Amen. Ekwe, jen itok ñan department PK, Kona PK. Inaaj kūr ñan president eo, jouj im naaj itok, Ate Jelki, jouj im jutak. Im kein karuo vice eo an Kiteni im Juna, kōrā in tikōn Kiteni im Juna, kōrā in tikōn Ate. Im kobaḷọk secretary Diana Juna, jouj im wōnṃaantak. Im kobaḷọk treasurer eo, Klomina Zubair, jouj im wōnṃaantak. Im itok ñan activity coordinator, Doreen Sablan, jouj im wōnṃaantak. Im kobaḷọk ippān chairman ro, ikijjien welcome committee, Deaconess Maria Juna, jouj im wōnṃaantak. Welcome committee, im kobaḷọk food committee, Deaconess Eloine Bliss, jouj im wōnṃaantak. Pād ke Eloine? Okay, eñin ej aolepen ri-jerbal ro rej kāālōt ilo PK, im ij kōtḷọk ippān Reverend Ryan, jouj im wōnṃaantak. Juon wōt ad. Jen bar jillọk ippān doon. Anij, kōmij lewōj department kein kōm ar itok bwe kōmin jar kake ilo minit in. Bar juon alen kaṃṃoolol eok kōn kūr eo aṃ ej āinwōt ñan kōm Anij Jemem. Kōmij jab bōke ajri in wañe, ak kōmij bōke ṃool kake. Kōnke eñin kōṇaan eo aṃ Anij Jemem. Kōm jeḷā ke kwōn pidodo, kōmij jar bwe kwōn jipañ ri-tōl rein. Kōmaroñ er Irooj. Jetōb Kwōjarjar eo ej kōmaroñ kōm bwe kōmin operate ilo pepe im ilo kōṇaan eo aṃ. Jabdewōt iien enaaj wōr men in aikuj ñan eṃṃakūt ilo department kein, Anij Jemem, ña ij jar bwe laḷ eo ilo Jetōb eo aṃ enaaj bōk jikin ilo mour kein aer. Tōl ilo ejjab kōṇaan an armej Irooj, ak kōn kōṇaan eo aṃ. Enaaj bōktok harmony ñan eklejia eo aṃ. Eḷaptata ñan department in. Jar Irooj bwe eddo in, Anij Jemem ilañ, ren eñjake ilo aolepen iiō in. En jab eṃṃan wōt ilo ijjino, ak en aolepen iiō in. Kōnke kwōj jab Anij in juon wōt iien, ak kwōj Anij in aolep iien. Im eñin jar eo am kōn ri-tōl rein bwe ren keep in mind ke jerbal im kūr eo kwaar kūr er kake eṃṃan im ekwōjarjar. Kōmij jar kwōn lewōj er ñan tōl eo aṃ, ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Āliktata, inaaj itok ñan board eo an eklejia in. Im ñe eñin jouj im wōnṃaantak, inaaj kūr ñan head deacon eo, Nelson Juna, bar ke wōnṃaantak. Im kobaḷọk secretary eo, Rose Gordon, jouj im wōnṃaantak. Im inaaj wōnṃaantak kūr ñan treasurer eo, inaaj kūr ñan Deacon Rat, jouj im wōnṃaantak. Deacon Rat. Ekwe, rein ej waan board eo an eklejia in. Im kobaḷọk wōt eo ej lale Sunday school. Director an Sunday school, Craig Raki. Ijjino juon jerbal eo ej aikuj kōjeraaṃṃan. Kajjitōk Reverend Paul bwe en jouj im wōnṃaanḷọk im jar ñan ippān rein ilo juon eo iien. Jouj maroñ ke errā ippān doon. Koṃṃool Irooj. Aiboojoj am koba ippān doon. Ñan kaalikkar Irooj i mejān laḷ in ke Anij, kwe eo kwōj kāālōt kōnke kwōlep kōj. Boot in an Kona ej lewōj ñan nobōd in peiṃ. Kōnke kōm jeḷā ke Anij, kwe eo kwōj wūnlōñe. Jetōb Kwōjarjar eo enaaj katakin kōm. Etetal, ṃakūt kōm, ḷōmṇak, jerbal, kōnono, Jetōb Kwōjarjar eo enaaj katakin kōm ilo am jerbal, ilo jerbal eo. Irooj koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol eok kōnke naan ko aṃ reban likjab, reban eḷḷā jān mour kein am. Ij aje wōj aolepen boot in an eklejia in ilo Kona. Kaṃṃoolol eok Anij kōn mour ko aer. Ij aje wōj er Anij bwe kwōn kōjerbal er, kōmaroñ er ilo maroñ im tōl im kapit an Jetōb Kwōjarjar ñan mour ko aer. Ij lewōj er Anij ilo etan Jemed im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ededeḷọk Kona in bar kōjepḷaak ñan chairman ad, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Jemaroñ ke kabbokbok eklejia kein ro im ri tōl rein aer. Jeraaṃṃan. Ewōr juon naan ekkā ad kar roñjake jān rikaki eo jetōb, late Reverend Ronald Matthew. Ekar kwaḷọk naan in ñan ri tōl ke men in ittino ejjab kōnke kwōj jerbal ñan Anij, ak kōnke Anij ej jerbal ippaṃ. Paul ekar ba naan kein, imaroñ kōṃṃan men otemjej ilo eo ej kakajoor eō. Jabdewōt iien kwōnaaj kile ke Anij ej tōl eok, kwōnaaj jeḷā kōn tōprakmen eo kwōj jerbal ie, ak eddo eo Anij ekar likūt ippaṃ. Jabdewōt iien kwōnaaj tōl ilo wāween eo aṃ, jab maroñ ke ejjeḷọk kōjeraaṃṃan. Anij ejjab honor-e tōl ko ad, jeḷāḷọkjeṇ ko ad, laḷ eo ko ad. E Anij, ejeḷā tōl armej ro an. Ejjab jirilọk etke David ekar watōke āinwōt juon shepherd. Juon shepherd ejeḷā tōl jiip eo. Ri tōl ro, eddo ko ami ilo iien ejjab pidodo im ejjab ajri in uwaak. Anij ekar tōl eok. Im kwōpojak in bōk juon eddo ilo iiō in. Enaaj lōñ men ko repeḷḷọk kwōj ioon ilo iiō in, eban pidodo. Ak keememej bwe ñe Jisōs ekar ioon men kein, wōn kōjeañ bwe kōjeañ en jab ioon? Im jej rōjañ aolep ri tōl āinwōt jaar roñjake ilo naan eo bwe jouj jen tiljek im mour kwōjarjar. Kōnke Anij ej kōtmāne bwe tōl eo an en kwōjarjar āinwōt ke juon Anij ekwōjarjar. Kōjparok aṃ ṃakūtkūt ilo iiō in, wāween aṃ kōntak eok iṃaan mejān armej. Keememej bwe kwōjjab mour ñan eok im kwōjjab juon ri tōl bajjek. Kwōj ri tōl an aelōñ in kiiñ an Anij. Kapit in kwōpojak in bōke ilo jọteen in rainin, enaaj kōmaroñ eok, kakajoor eok, kwōlo jet iaan iiō ej pād ijeṇe. Im ḷōmṇak etke eaorōk bwe en wōr kapit, kwōlo ekapit ke epād ilo naan in. Baibōḷ ej biblical bwe jen kōṃṃane ñan aolep ri tōl ro rej step up ñan kūr eo eutiej an Anij. Kwōjjab itok im tōl ilo wāween eo an laḷ in, information ko kwōj bōki rejjab an laḷ in, rej an Anij. Im agenda eo kwōj carry ilo iiō in, ejjab agenda in company ko an mour in, agenda in aelōñ in lañ. Im jej rōjañ koṃeañ bwe en wōr āinwōt an rikaki kar ba, iien bwe kwōn kōjenolọk eok make im aikuji tōl eo an Anij ilo iiō in. Jar bwe Anij en jipañ tōl eo aṃ. Im jab meḷọkḷọk bwe ñe ekar kūr eok, enaaj pād ippaṃ. Kwōjāmin make iaan. Amen. Ewōr jete ri tōl ettōr? Kōjemaroñ ke kabbokbok Anij? Kiiō ij jujaḷ tok ñan armej rein, member rein aolep ilo eklejia kein ad ilo PKM, ej ijin. Kwōlo naan in Anij ej rōjañ kōj bwe jen jeḷā roñjake ri tōl ro ad. Jen honor er. Bwe kūr in ejjab aer, an Anij. Im ñe ewōr aṃ kūrṃōltak ke, kajjitōk ippān owner eo. Kajjitōk ippān Anij bwe an kāālōt eok. An kūr eok. Im kūr eo an ekwōjarjar ioon ri tōl rein. Ejjab meḷeḷein bwe rekwōjarjar ri tōl rein im ro eppān. Aelōñ iien renaaj kōṃṃan likjab. Ak ij rōjañ aolep member bwe jouj in jeḷā jutak likin ri tōl ro ad. Kwōlo problem eo ekar waḷọk ñan juon iaan tōre ko ilo Moses ekar tōl. Jet ri tōl rekar bar tōl ippān. Im member ro rekar bar erreḷọk ippān ri tōl rein ko. Raar kwaḷọk naan kein, wōn Moses, a wōn kōm? Ñe Anij emaroñ kōnono ñan kōm, ejjab bar kōnono ñan, emaroñ kōnono ñan Moses, etke ejjab maroñ bar kōnono ñan kōm? Raar compare kūr eo aer āinwōt kūr eo an Moses. Ak kwōlo Anij enaaj an kōṃṃan laajrak. Anij in ad ej Anij in laajrak. Amen. Amen. Im jouj in jeḷā honor e laajrak eo an. Ñe kwōnaaj jeḷā honor e laajrak an Anij, enaaj pidodo aṃ jeḷā kautiej armej. Amen. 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 Im jej bar juon alen ilo iọkwe. Āinwōt juon ami ri tōl president, ij kajjitōk bwe jouj in iọkwe er, jutak likier, support er, enaaj lōñ iien rej aikuj kōj. Jar kōn er aolep iien, im leḷọk naan in jipañ. Ñe ewōr kōpeel jipañ ippaṃ, leḷọk jipañ. Bwe jerbal in an Irooj āinwōt an Irooj kwaḷọk ilo naan kein an, bwe mā ej jebjeb mā. Jerbal in an Anij kōjeañ ban bōk advice itulik, jej bōke ippān armej ro an Anij. Jet rein, member rein, jej bar rōjañ ri tōl rein bwe jerbal in tōl ejjab jerbal in kōbbōjor. Kwōn jab itok bwe kwōn tōl ilo jerbal in bwe kwōn armej ren reiḷọk ñan kwe. Jab. Problem eo ekar waḷọk ippān ro iaan rūkaḷoor, rekar kōṇaan bwe ren pād. Raar ba, Irooj, kōṃṃan bwe kōmro jijet ṇe iturūṃ, juon armej maroñ, juon armej. Jisōs elo idea eo ekar ḷōmṇak ilo būruerro, kōn aerro kōṇaan bwe ren utiej jet rūkaḷoor. Im jerbal in an Anij ke jouj in ḷekwōt ippān doon. Jej raan doon. Amen. Ejako ad ḷōmṇak kōn kōj make. Ñe jej itok ñan jerbal in an Anij, jerbal ko an Anij, jej ḷōmṇak kōn doon. Jej juon wōt family. Amen. Family eo an Anij ej ilo eklejia. Im ri tōl ro, jouj im jeḷā kōttāik. Jouj im jeḷā jerbal ippān armej. Roñjake aelōñ er. Bōk idea ko aer. Jar kōn er. Bwe eddo eo Anij ekar lewōj ñan eok, ejjab juon eddo epidodo. Elukkuun ḷap. Amen. Im men eo eṃṃan in, kwōn jab make iaan. Kwōban make iaan. Anij ej jipañ. Inaaj kajjitōk ippān ri tōl rein ilo Christ Ambassador Department ilo association in, kajjitōk bwe ri tōl rein ren jouj im wōnṃaantak ñan ijin. Ṃoktata jān president eo an CA rein, President Angelina Andrew, Secretary Jorlin Jakiet, Treasurer Allison Andrew, Coordinator Angelina Neri Daniel, im Jimmy Andrew, im joñan leader Ataja Jebe, o, Jebla, joñan. Jouj im itok ñan ijin ṃaan. Imaroñ kajjitōk ippān ri tōl rein an kōrā PK bwe ren bar jouj im wōnṃaantak ñan tulikin wōt CA rein. President Deaconess Kiana Kitchener, Jouj im wōnṃaantak. Vice President eo, Gloria Rōklōk. Secretary eo, Deaconess Elwyn Kulej. Treasurer eo, Jacinta Enoj. Im coordinator ro, Great Deacon Mary, Great Deacon Sharon. Remaroñ itok ñan ijin. Āliktata department eo an Jepak Pein Doon. President eo an eṃṃaan ilo iien Deacon Emija Aikuj. Vice President Asano Zacchaeus. Secretary Achi Moore. Treasurer Justin Smart. Im coordinator ro an eṃṃaan rein, Alec Kambas im Deacon Jerry Logan. Jouj im itok ñan ijin. Inaaj kajjitōk ippān Reverend Ronald bwe en itok wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj jar kōn department in. Department kein jilu kab aolep ri tōl rein an department. Kajjitōk bwe koṃ juon pein doon, department āliktata. Join e. Kajjitōk bwe jen ilọk ippān doon, jar ilo ṃōn jutak in. Kajjitōk ippān ri eklejia bwe jen bar kajutak pein im kōjjeḷātok ñan rein, jen ilọk ippān doon, jar kake ñan support er. Jen jar. Ṃaan mejaṃ Anij Jemem ilañ, bar juon alen kōm lukkuun ṃōṇōṇō im lọñiḷọk kōn kāālōt eo aṃ eṃṃantata ñan eklejia, jerbal kein ioḷap ilo eklejia in. Irooj, ṃokta jān an wōnṃaanḷọk rein im kōṃṃane jerbal in im buñtōn ṇe wōnṃaanḷọk, kōmij bar juon alen kōttāik kōm Anij im ij ajewōj rein bar juon alen im bar jouj im kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan department an CA, aolep ri tōl in an CA. Im kōjeraaṃṃan department an kōrā, aolep official in an kōrā. Im barāinwōt department an eṃṃaan, aolep official in an eṃṃaan. Jān president eo laḷtak ñan coordinator eo. Irooj, ña ij jar im kajjitōk ilo Jisōs bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en itok, en itok kobrak mour kein aer, tōl mour kein aer, kōmālōtlōt er, letok jeḷāḷọkjeṇ im peran, im kōṃṃan bwe iọkwe en juon men eo me en ukōt im kọkkọṇ ippān doon, bwe ren koṇ ippān doon, ren mour kōn iọkwe, kōn naan eo aṃ, im ro ilikin rej ba rej ri kaḷoran. Irooj, ña ij jar im kajjitōk ilo Jisōs bwe aolep buñtōn ṇe renaaj joṃaanḷọk, en buñtōn ṇe eo kwōj leḷọk ñan er, en iaḷ eo ejimwe kwōj leḷọk ñan er, ḷōmṇak ko reṃṃan, mour jiṃwe iṃaan mejaṃ Irooj, im ren kōṃṃani men ko rejiṃwe iṃaan mejaṃ reṃṃan, im jet ro ren jeḷā ainikien doon, jeḷā kōnono roñjake doon, im jet ro ren jeḷā kōṃṃane jerbal eo kōttāik er ñan ri tōl ro aṃ Irooj. Bar juon alen kōjeraaṃṃan er aolep bwe en juon wōt, ilo juon wōt tōre. Bar juon alen Irooj kōmij kaṃṃoolol jerbal in, ejjab juon jerbal in pidodo. A ej tekḷọk itok bwe en bukbuk ak ej cancel aolep jerbal ko an ilo etan Jisōs. Bar juon alen kōjeraaṃṃan er im baaṃle ko aer. Jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Koṃi men eṃṃool, koṃi jeḷā eṃṃool, koṃi wōjwōj tata, jouj im jepḷaak. Ekwe jej itok kiiō bwe jen kapit ri tōl rein an Pastor Association, Association in an Big Island Full Gospel Churches ilo Hawaii. Kōmij āinḷọk wōt kōm men in jutak im jittok ñan ijo, kōm men in jitwōj ñan koṃ im eṃṃan ad iar. Ṃoktata, chairman eo, eñin koṃeañ ej ilo an kōm. Im vice chairman ej Reverend Rona Rōklōk, kōrā in rikaki eo ekar itok jutak likin. Im secretary, Pastor David Rakin, ñe emaroñ bar itok ñan juṃae, kōrā in rikaki eo ippān, bar itok ñan ippān. Kōṃṃani juon line bwe kōjwōj en jitwōj ñan jerak. Kōrā in rikaki ro, jouj im itok jutak likin. Im treasurer eo ad ilo iiō in, Reverend Daniel Moore, enaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im lolo jake jerbal in lale. Im rūkaki eo ej bōk eddoin funeral coordinator ko ad, ak iien mej ko ad, Pastor Glenn Lukenbill, eo ej bar juon licensed minister ilo jerbal in. Imaroñ kajjitōk ippāerro bwe ren bar jouj im jijet. Ekwe kōnke kōmijed in, kōmij kōṃṃane iien ekkapit in, joḷọk aō bōd bwe kōrā in rūkaki eo, jinemi, jamemi wōj ilo Irooj, JB, ej ad pād ilo lañ. Jab maroñ pād. Imaroñ kajjitōk ippān rūkaki Rona bwe en itok im ṃokta im rūkaki Teikner, rūkaki Ri. Remaroñ jukjuk itok im jar ippa. Ālikin kōjeañ bar ḷoore ejja wāween. Rūkaki Teikner. Jenaaj wōnṃaan jar. Bar juon alen Irooj ad Irooj, kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok kautiej. An kaṃṃoolol kōn kāālōt eo aṃ eṃṃan ñan mour in an Reverend Ryan. Ej kōṃṃan bwe en juon eo ḷōmṇak im jerbal ñan ijojej in an Big Island Irooj. Ṃokta jān an kōṃṃan elōñ jerbal ko ṃaanḷọk im buñūn ko rekāāl Irooj, ij jar im kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ jān lañ, ṃool kōjeraaṃṃan im letok mālōtlōt eo erreo ñan eo an Jemān ilañ. Im mālōtlōt an jepḷọk kake leen ko reṃṃan Anij. Ij jar im kajjitōk kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en buñlōlōt jān ioon mañōḷ ñan ad neen, im kōṃṃan bwe en pād ituloak barāinwōt, en tōl būruon im ḷōmṇak ko an ilo kein eo Anij. Kwōn kakajoor e im kōṃṃan bwe en peran im rọọle, im kōṃṃan bwe en juon eṃṃaan eo āinwōt Joshua. Irooj ña ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs kōn kōjeraaṃṃan in aṃ, bwe en jab kōdọọl ie āinwōt juon dān eo ej jepḷọk im tọọrḷọk ñan ro otemjej rej tōmak eok Anij, im bōk jeraaṃṃan in jān eok Anij Jemān. Irooj ña ij jar bar juon alen im kaṃṃoolol kōn mour in an, im barāinwōt kōrā in rūkaki ear kobatok ilowaan naan in kajjitōk jikin ṃuri, kemour in, im niñniñe nejier eo barāinwōt ro nejier eo. Irooj kwōn kōjeraaṃṃan baaṃle in, juon jerbal eo jab pidodo, juon jerbal eo pein ej tar kōn eo ijo iliktata, ña ij kūr ilo etan Jisōs bwe aṃ kōjparok en orore, im aṃ bōtōktōkin Jisōs Kraist en orore im kalbubuki. Bar juon alen ña ij kaṃṃoolol kōn mour in an, ilo etan Jisōs ña ij jar im ba koṃṃool. Amen. Ro rej itok, okay, Glenn, bar jepḷaaktok kōjeañ jar. Kōrā in rūkaki ro jouj im itok jutak ilikin kōrā in rūkaki, kōn rūkaki im jar. Kōrā in rūkaki, kwōmaroñ letok peim ñan kōn rūkaki. Rūkaki Teikner, jouj im letok. Bwe kōjeañ jar. Iṃaan mejaṃ Anij ḷapḷap Jemem in lañ ilo jọteen in rainin, kaṃṃoolol eok Anij kōn kāālōt eo aṃ. Kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan ilo juon iien eṃwiin ñaj im mālu ilo am kobatok ippān doon ñan am aje wōj association in an Big Island. Kaṃṃoolol eok Anij kōnke jān ettoḷọk kwaar lo, kwaar doulul in am Irooj. Im jọteen in rainin, kōmij itok ilo am lewōj rūkaki, Reverend Rona Rekilōñ Anij im baaṃle in an āinwōt juon eo ej vice im tōl Anij association in Anij, kōmij lewōj Anij bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Mour in tōl eo an Irooj ilo an erom juon eo ej ri-kapilōklōk im jipañ president in ak chairman in am Irooj ilo association in. Kōmij lewōj rūkaki Rona ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ Irooj ñan mour eo an. Jipañ e, tōl e, eḷaptata Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj jipañ e ilo aolep wāween otemjej. Āinwōt juon eo epojak bwe en dipukḷọk men ko reppen rej waḷọk Irooj ilo iiō in ekāāl ñan mour kein am. Setan ejeḷā ke ededeḷọk aṃ kāālōt e im naaj jerbal eo an in itok bwe en wūnoojdik tok ñan lọjilñin. Ak Irooj kōmij cancel e aolep jerbal an marok. Kōmij lewōj baaṃle in Anij, vice chairman in am ilo etan Jemān im ilo etan Nejin im ilo etan Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Amen. Kōrā in rūkaki, kwōmaroñ ke bar letok kein. Ej wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar kiiō. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem bar juon alen. Koṃṃool kōn kūr in aṃ ej jenolọk ñan family in an rūkaki David, kōrā in rūkaki Nancy, ilo am likūt bar eddo in bar juon alen ilo iiō in bwe ren jerbal āinwōt jet ro. Kwōj lolo jañe jerbal in minit ko an association in, jerbal in record ko im aolep document ko an jerbal in aṃ, ejjab pidodo. Kōm jeḷā ke Anij Jemem ilañ kōmij jar kōn pālele im laḷ im jeḷāḷọkjeṇ, kajoor kōn kwe Anij Jemem ilañ bwe ren maroñ in kōṃṃane jerbal eo aṃ im barāinwōt kapit eo aṃ bwe en lutōk Irooj Anij Jemem ilañ ilo kapit in. Kōmij jar kōn peran im kajoor im laḷ im pālele im jeḷāḷọkjeṇ ioon mour in aer. Kōjeraaṃṃan tōl eo aer. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar, kōmij jar āindein, koṃṃool. Amen. Rikaki Ronald, tōl kōj ippān rikaki Tina. Kar in rikaki Erika, ñe kwōmaroñ. Jenaaj bar jar. Ña ij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen kōn mour in an rikaki Moore. Koṃṃool kōn barāinwōt kōrā rikaki Erika eo ej jutak ilikin iien otemjej im eklejia in Irooj pād ie. Irooj koṃṃool kōn kūr eo aṃ ñan mour in an, ejjab juon kūr eo ej kūr bajjek, ejjab kūr eo ej rirḷọk, ejjab accident, ak Irooj kwaar kūri ñan kāālōt im jekjek eo im kōṇaan eo aṃ an. Ña ij jar im ajeḷọk erro ilo iien in kwōn kōjeraaṃṃane im kōṃṃan bwe jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en buñlōn ioon baaṃle in an, ilo jerbal in an kōn buñṃaanḷọk ilo iiō in ke ṃokta jān an kōṃṃan elōñ men ko rekā. Irooj ña ij jar kwōn kwaḷọk kōṃṃan jān iaḷ ro rejiṃwe im buñtōn neen, kwōn jouj im naaj kōjeraaṃṃan ilo an joṃaanḷọk juon neen kōjeraaṃṃan eo an Jemem ilañ. Irooj kwōn jouj im jipañ im kakajoor e im jabdewōt men eo enaaj itok bwe en kōnono ṇae, ña ij cancel ilo etan Jisōs, en juon eo en roñjake wōt ainikiōṃ Anij Jemem ilañ. Bar juon alen kwōn kōpālōtlōte im letok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, kapeel im ḷale im peran ñan eok Anij Jemem ilañ. Bar juon alen koṃṃool kōn mour in an rikaki Moore im kōrā in rikaki ej jutak ilikin iien eo. Bar juon alen lewōj e ñan juon eo ej eddo kōn jerbal in eddo ri lale ṃani. Irooj ña ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs bwe en juon eo en jeḷā roñjake naan in advice, naan in kakememej im naan in jipañ iien otemjej. Eḷaptata jān kwe Anij. Ij jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Jen jar. Kōmij itok Irooj ilo awa in āliktata ilo am itok ñan am lewōj rikaki Glenn āinwōt juon eo ej kakapilōklōk kōm Anij ilo aolep ṃakūtkūt ko an association in ikijjien utaṃwe me Anij kwōj kūr armej bwe ren iwōj ñan ippaṃ. Jọteen in rainin Anij kōmij likūt peim ioon ilo am jar kōn e, Anij bwe kwōn jipañ e, kakajoor e, im eḷaptata kōmaroñ e āinwōt juon eo ej bōk position in. Eban pidodo, ak Irooj kōmij jar bwe ilikin aolepen men kein kwōnaaj kakajoor e āinwōt juon eo epojak bwe en bōk jerbal in tōl ilo ippān rot kein an. Kōmij kajjitōk ippaṃ Anij ilo awa in bwe Anij kwōn jipañ rikaki Glenn im jipañ kōrā in rikaki Mailin ilo an jutak ilikin rikaki in ilo jabdewōt jerbal kein raorōk ilo association in an PK. Āindein Irooj kōmij aje wōj rikaki Glenn im baaṃle in an ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, im ilo etan Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Amen. Kōjparok ke kabbokbok e rikaki rein ad. Eḷap ad ṃōṇōṇō kōn kūr im kāālōt eo an Anij ñan mour kein ad. Ioon mour kein ad, ij kaṃṃoolol e bwe juon in iiō in jerbal. Iiō in bar etetal ippān Anij. Iiō in mour ñan Anij. Elōñ men ko reṃṃan rej pojak in waḷọk, elōñ men ko repen rej pojak in bōk jikin. Ijoke jej kaṃṃoolol bwe Anij eo ad emour ej pād ipped im tōl kōj, enaaj kōjeraaṃṃan kobban iiō in ñan kōj. Joḷọk bōd jidik, naan joḷọk aō bōd, bōd jidik likjab. Ke iar ba, ekar 7:1 bōlen 2 ke ej jibboñ. Ak kaṃṃoolol Anij. Ak inaaj wōnṃaanḷọk, ewōr juon family couple ekōṇaan bōk jerbal in tikōn. Bar kaṃṃoolol Anij ilo iien in kajjitōk ippān Brother Ben Gordon, ak jero raar pād wōt, ewōr juon būruon kōṇaan jerbal ñan Irooj. Im kajjitōk ippān Rose Gordon bwe ren wōnṃaantak. Kōmro juon wōnṃaantak, im kajjitōk ippān Reverend Ryan, Reverend Deacon Moore, kōmro juon wōnṃaantak, naaj leḷọk kōjeraaṃṃan ñan ro. Kōmro ban aolep bwe jet rein baj tikōn kāālōt kōjeraaṃṃan. All right. Kōrā in tikōn, ñe kwōmaroñ jutak ilikin. Rose, ñe kwōmaroñ jutak ilikin kōrā in. Ekwe jej kaṃṃoolol. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān family Ben im Rose. Kūr in bwe eṃōj an Anij kōjenolọk e ñan er. Jerbal in tikōn, āinwōt ad meḷeḷe, āinwōt ami ro meḷeḷe, kaṃṃoolol bwe rūkaki rein ami rekar kōmeḷeḷeik er. Jenaaj jar. Anij, kōmij likūt peim ioom family in an Ben im Rose kōn kūr in ejenoḷọk kwaar likūt ioon aer ilo iiō in ekāāl. Ej juon jerbal eo erro kāāl ñan e. Im Anij kwōjeḷā enaaj ḷap aerro aikuj eok. Ij jar Irooj kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en jipañ erro jān rainin im wōnṃaanḷọk im katakin pukot ne ko aerro ilo jerbal in tikōn. Jar Irooj bwe kwōn leḷọk ñan e im kōṃṃan bwe en maroñ in jerbal āinwōt juon tikōn im kaje jān role eo an juon tikōn. Anij Jemā ilañ, kōmij jar kōn mour eo an. Anij Jemā ilañ, kōmij jar kōn eddekḷọk ilo position in āinwōt ke juon position ekāāl ñan e. Kōm jeḷā ke eban pidodo, ak Anij kōmij jar bwe kwōn pād ippān. Jouj im kōpeḷḷọk im kōṃṃan bwe en maroñ in jutak āinwōt juon ri tōl ak juon tikōn. Juon ri karijer āinwōt ke eñin meḷeḷe eo kōn juon tikōn. Ilo an karijer im lale jerbal ko ilo an eklejia ilo Kona. Kōmij jar Irooj bwe kwōn pād ippān, jipañ e aolep jerbal ko an pein, aolep ṃakūtkūt ko an neen, ilo opiij in an ekāāl. Kwōnaaj leḷọk ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Eḷaptata Jetōb Kwōjarjar enaaj jipañ e ilo aolep men otemjej Irooj. Kōṃṃan bwe iiō in en juon iiō in eddekḷọk, increase ilo role eo an juon tikōn. Irooj kōmij jar im lewōj family in an Ben. Kōjeraaṃṃan erro ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jen ba amen. Kōjeañ kaṃṃoolol, kōjeañ kabuñbuñe family. Jeraaṃṃan. Ekwe, ewōr jet ej ṃōṇōṇō en ba amen. Music department ej jeṇe. Ewōr jet ej kōjro rọọl en ba amen. Aet, ededeḷọk aolep men, kōjeañ jutak ippān doon im aolep nōbar im aolep wūjtak rej etal ñan e. Eo ekar kōṃṃan bwe en āindein jota. Eo ekar kōṃṃan bwe jen pād ijin jota. Amen. Ejjab kōnono kōn ijin kōjeañ ej kobatok wōt kake ak barāinwōt ijin kōjeañ ej jutak ie. Position eo aṃ kwōj jutak ie, Anij ekar bōktok. Amen. Kōjeañ Anij ippān doon. Juon alen kaṃṃoolol, juon alen wūjlepḷọk, juon alen leḷọk kōj ilo iiō in. Raan eo jinoin tata, jeraaṃṃan ri tōl ro. Eban pidodo ak kaṃṃoolol Anij, jen kabuñ ippān doon. Ṃokta jān ad kōjro. Ijo kwōj pād ie ikōṇaan bwe kwōn kabuñ ñan Anij. Leḷọk mour eo aṃ, tallep mour eo aṃ. Kwōn ba Irooj, ij aṃ meḷeḷe in jeḷā. Ij aikuj eok ilo iiō in. Jipañ eō ñan tōl eo aṃ, tōl ilo kōṇaan eo aṃ. Kūr ñan e, kūr ñan e, kūr ñan e ilo. Wōnṃaanḷọk. Ikōṇaan jerbal ñan aō Irooj. Im meñe idik, meñe ittan, ak inaaj jerbal ñan eok. Ikōṇaan jerbal ñan aō Irooj. Meñe idik, meñe ittan, ak inaaj jerbal ñan eok. Ikōṇaan jerbal ñan aō Irooj. Meñe idik, meñe ittan, ak inaaj jerbal ñan eok. Aet ṃool ej jabwe, aet ṃool ej jabwe. O aet ṃool ej jabwe, ṃool ej jabwe. Meñe idik, meñe ittan, ak inaaj jerbal ñan eok. O aet ṃool ej jabwe, aet ṃool ej jabwe, ej jabwe. O meñe idik, im meñe ittan, ak inaaj jerbal ñan eok. O aet ṃool ej jabwe, ej jabwe, aet ṃool ej jabwe, ej jabwe. Meñe idik, im meñe ittan, ak inaaj jerbal ñan eok. Juon invitation ejjeḷọk wōṇāān, itok ñan Irooj, mour ñan e. Ñe kwōpād ie im kwō jañin lukkuun mour ṇe aṃ ñan Jisōs. Elōñ men ko kwōj kajjioñ ilo mour in ak rej jab jipañ. Rej jab kalliṃur. Alen in bōraan, ejjeḷọk tōprak. Itok ñan Jisōs, ewōr tōprak ippān Jisōs. Ewōr mour eke. Ñe kwō kobatok ilo jota in rainin, kajjitōk wōt wōnṃaanḷọk. Ilowaan Christian rej jillọk, jar eo kwō pād ie, kwō pād ie. Jeban bōk juon iien eḷap. Okay, juon. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan, koṃṃool kōn juon iien service eṃṃan. Kōmij kar ippān doon witness e, pād ie ḷọk aṃ kōṃṃan iṃaan. Jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn pād ippaṃ. Kōṃṃan bwe iiō in juon iiō in leṃōṇōṇō im lañlōñ. Iiō in jerbal ippān doon. Kōn elōñ men ko kwōn kōṃṃan im katakin kōm bwe kōmin kammālele kōm ilo kwe. Ilo naan ko aṃ, ilo jar, ilo jitōḷọk. Anij Jemem ilañ, ilo iaelōñ ko ilo an jerbal eo aṃ. kōm naaj iọkwe. Katak im kōṃṃan. Kōjeraaṃṃan aolepen rūkaki rein, dikon rein, deaconess, aolep ri-tōl rein kajjojo ilo am department kein ilo eklejia, kab ilo association in. Anij, kōjparok association in. Kōṃṃan bwe en wōr ippān doon, jerbal ippān doon, iọkwe doon. Im en ṃōṇōṇō, en mejaja aer roñ ke jerbal in ej kōṃṃan ijin. Jerbal eo aṃ. Juon an kōmij jar bwe kwōn kapit im kōjeraaṃṃan ilo iiō in ekāāl. Association in ej aṃ. Ilo etan Jisōs, am Irooj im Ri-lọmọọr, koṃṃool. Kōjeraaṃṃan ṃōñā kein rettoon ilo eklejia. Refreshment kein rettoon. Kōmij lewōj. Kōjeraaṃṃan ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan eklejia in, koṃṃool Irooj. Karijeraṃ eo ekar kwaḷọk ñan kōm, kōjeraaṃṃan im kōḷmānḷọk tōrerein ko an. Aolepen rūkaki rein, kapit er, kaparok er, kōḷmānḷọk tōrerein ko an. Advance er ilo jerbal eo aṃ. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jen ippān doon ilo tōmak Irooj, im ilo kajjitōk kōn aolep ri-tōl rein. Ej juon maroñ itok, eṃṃan juon ḷein, maroñ ej aetok ak bwe en eṃṃan an aolep itok iọkwe kōjeraaṃṃan. Koṃṃool. Ilo jeṃḷọk in, eṃṃan. Rūkaki rein rekar kwaḷọk me ro maroñ ilo etan ri-tōl rein. Ij tōmak errā ej errā. Ilik jān errā ak errā, errā. Meñe station in ej alōñ ak ej jeḷā, an errā naan. Ejjab itok tōḷḷaik rūkaki bwe ejjab ejjab tōḷḷaik naan. Ak koṃ itok. Okay, deacon maroñ kōjparok. Kōjparok itok kiiō bwe kōjeañ kōjparok iien. Iiō in, kōjeañ ej jeḷā, kōjparok iien. Jen ippān doon ilo nōbar Irooj. Etetal ilo peran. Iọkwe doon ṃae iien ej itok. Etetal ilo peran. Ippān doon ilo nōbar Irooj. Etetal ilo peran. Iọkwe doon ṃae iien ej itok. Etetal ilo peran. Jen ippān doon ilo nōbar Irooj. Etetal ilo peran. Iọkwe doon ṃae iien ej itok. Etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Meram in naan ko an. Etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Meram in naan ko an. Jen ippān doon ilo nōbar Irooj. Etetal ilo peran. Iọkwe doon ṃae iien ej itok. Etetal ilo peran. Ippān doon ilo nōbar Irooj. Juon, juon. Jen ippān doon ilo nōbar Irooj. Etetal ilo peran. Iọkwe doon ṃae iien ej itok. Etetal ilo peran. Jen ippān doon ilo nōbar Irooj. Etetal ilo peran. Iọkwe doon ṃae iien ej itok. Etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Meram in naan ko an im jen etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Etetal ilo peran. Meram in naan ko an. O jen etetal ilo peran. Etetal ilo ilo meram, etetal ilo meram, meram in naan ko an. O jen etal ilo meram, etal ilo meram, etal ilo meram, meram in naan ko. Etal, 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 etal ilo meram, etal ilo meram, etal ilo meram, meram in naan ko an. Jen ippān doon ilo nōbar Irooj. Etetal ilo meram, iọkwe doon ṃae iien ej itok. Etetal ilo meram, o, etetal ilo meram, etetal ilo meram, etetal ilo meram, meram in naan ko an. Jen etal ilo meram, jen etal. Jen etal ilo meram, meram in naan ko an. Jen etal ilo meram, jen etal ilo meram. Choro. Etal ilo meram, meram in naan ko an. Ioon Irooj. Abatab. Ioon pein ekajoor. Abatab. Abatab. Ioon Irooj. Abatab. Ioon Irooj. Abatab. Abatab. Ioon pein ekajoor. Abatab. Abatab. Ioon Irooj. Abatab. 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 Ioon Irooj. Abatab. Ioon Irooj. Jen abatab. Ilo pein ekajoor. Abatab. Abatab. Ioon Irooj. Abatab. Ioon Irooj. Abatab. Ilo pein ekajoor. Abatab. Abatab. Ioon Irooj. Abatab. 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 Ilo pein ekajoor. Abatab. Abatab. Ioon Irooj. Abatab. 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 Ilo pein ekajoor. Abatab. Abatab. Ioon Irooj. Ekwe, koṃeañ eṃṃool, jouj im jijet. Ekwe, bar kilaan wōt bōk wōt meḷo bwe jejeḷā ke edik iien kein ad, elōñ ri-jikuuḷ, elōñ ri-jerbal, a elōñ men jekōṇaan kōnono kake jọteen in. Jenaaj letok ñan rikaki ro ṃokta, rikaki Rona. Jān aolepemeañ eklejia ke men ṇe kwōj lo ijeṇe. Ñe ewōr ke men kwōkōṇaan ba? O, ekwe. Ekar ba PK ña kaṃṃoolol ak kiiō ñe. Rikaki. Kōjeañ naaj kōnono jidik wōt bwe edik ad iien. Kōjeañ ej baj ṃōñā wōt ak āinwōt amieañ jeḷā, ejjeḷọk jabdewōt activity bwe special kōṃṃan in. Aujān, kwōj ḷap ṃōñā?